Mĩhang'o ya ũkui wa ngari cia mũingĩ na rori cia thabarĩ ndaya yahota gũgatharara mweri ũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa matereba kũruta mũkana wa kũgoma nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kwagagio nĩ maabitha a rũhonge rwa NTSA. Akĩaria kaunti-inĩ ya Busia, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa matereba Elijah NYAGA nĩ akomithĩtie mũbango wa gũthũrima matereba werũ. Sisi kama madereva tunafahamu ya kwamba udereva sio theory, udereva ni practical. Na wakati dereva anaambiwa arudi shule ili aweze kusoma kwenye kijikaratasi, akirudi kwa barabara anakuja kuendesha gari lakini si kuendesha karatasi. Angalia leseni, mtu kama dereva amesoma driving school, na kwa driving school amepewa cheti chake na mihuri zake zote, lakini ndani ya hiyo mihuri, hiyo certificate tunapata kwamba wametoa some classes, wamewacha zingine. So sisi tunauliza serikali ni kwa nini walikorofisha system ya NTSA alafu wanakuja na system kusema kwamba mihuri haipo, mtu akienda kurenew anaambiwa enda driving school. NYAGA ningĩ nĩ acakaĩte nĩ marĩhi marĩa matereba mararuta na kũria minister wa UKUII Kipchumba Murkomen kũrũgamia mũbango ũyũ na kũgĩa na gĩikaro nao. Ile fee ambayo imetozwa pale 1000 na shilingi 50. Sisi madereva tunaona kwamba haifai kabisa. Kwa sababu ya nini? Ile 1000 haisaidii dereva. Mbona serikali isifanye retest ikuwe bure? Mũbango wa gũthũrima werũ wagĩrĩru wa matereba ma ngari cia ũkui wa mũingĩ, taxi na ngari cia thukuru wambĩrĩirie thikũ 10 hĩtũku arĩ njĩra ya kũnyihia mĩtino ya barabara. Haya yakosa kuangaziwa, tuna jambo lingine ila kukuwa tuna mgomo, na tumepanga mgomo ambao utakuwa tarehe 12 mwezi wa Julai, ambao ni mgomo wa madereva wote, kuanzia dereva wa kubeba mizigo mpaka dereva wa kubeba abiria. Maya makĩhanĩkaga riboti ya NTSA yonanĩtie Akenya 2,128 makuĩte mĩtino-inĩ ya barabara kuma mweri wa kerĩ nginyagia wa gatandatũ mwaka ũyũ, ikuũ ici cikĩnyiha na andũ 137. Barabara zetu ziko katika miundo msingi yao ni mbaya, miteremko na mishuko yote ni mbovu, alafu wanaweka dhuluma yote kwa dereva. Gatagatĩ ga ikuũ ici athii a magũrũ nĩo mahutĩtio na njĩra nene makĩrũgamĩra 729, atwarithia a boda 561, athii a ngari 403, athii a boda 196, matereba 149 na atwarithia a baithikiri 46. Safety first. NTSA waangalie safety kwa wingi zaidi, na wawe tuna wakati wote tunakaa na stakeholders ambao ni madereva wote kwa ujumla kwamba tupate haki ya dereva iko wapi. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.